Уӕ райсом хорз, Ирыстоны цӕрӕг адӕм! Дӕ бон хорз, Цхинвал, абон у цыппурсы мӕйы ӕхсӕрдӕсӕм бон къуырисӕр. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ телекӕсджытӕ улӕфӕн бонты рымысыдысты нӕ спортивон рубрикӕ Гаглойты Аннӕимӕ ӕмӕ сӕ ныр фембӕлын кӕнӕм. Ӕнӕмӕнгӕй бацӕттӕ кӕнут уӕхи ӕмӕ саразӕм иумӕ гимнастикӕ. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон. Я думаю, что вы наслышаны о пользе планки. И, скорее всего, вы делаете планку только в статике, пытаясь с каждым днем увеличить время выполнения данного упражнения. Но постарайтесь не делать планку в статике, а делать именно динамичную планку. Она намного эффективнее работает для того, чтобы привести ваш пресс в порядок. Мы начнем с боковой планки, которая проработает косые мышцы живота. Встаем на руку, главное здесь не заваливать плечо. Вытягиваете плечо и руку. Нижнюю ногу выносите вперед, вытягивайте руку, опускайте и поднимайте таз на выдохе. Если так упражнение выполнять сложно, опустите нижнюю ногу в пол. А со временем старайтесь ее вытягивать. Все упражнения выполняйте на выдох. Далее встаем в планку на вытянутых руках. Кисти под плечами, толкайте пятки назад. Поочередно поднимайте правую и левую руку, стараясь удержать планку. В следующем упражнении мы включаем в работу ноги. Выполняйте прыжки ногами, стоя в планке. Если это делать сложно, делайте шаги. Постоянно держите мышцы пресса в напряжении. И напоследок постойте по 15 секунд 4 раза в короткой планке. Кисти под плечами. Вставайте на носки стопы и поднимайте колени. Удерживайте данное положение 15 секунд. Отдохните и сделайте еще 4 раза. Старайтесь работать над своим прессом почаще, потому что это не только красиво, но еще и дополнительно вытянет вашу фигуру и укрепит осанку. Хорошего дня! Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Абон у нысаниуӕгджын бон, 2019 азы ӕхсӕрдӕсӕм декабры Республикӕ Науру банымадта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хицауад ӕмӕ Республикӕ Наурайы хицауад ӕмбаст ӕмӕ дыууӕ адӕмы хсӕн хӕларад ӕмӕ ӕмгуыстад кӕныны фидар кӕнынмӕ тырнгӕйӕ аскъуыддзаг кодтой дипломатон ахастытӕ саразын минӕвӕртты ӕмвӕзадыл ӕмӕ сӕ къухтӕ ӕрфыстой ӕмӕ арфӕ кӕнын не ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ та дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрд, истон ӕм цымыдисон уазӕг. Ой, ӕмӕ уый диссаджы рӕсугъд куыстытӕ аразы хъӕдӕрмӕгӕй, чысыл сӕ фӕстӕдӕр фенын кӕндзыстӕм. Коцты Дженни, дӕ райсом хорз. Дӕ райсомтӕ хорз. Ныр афтӕ вӕййы, ӕмӕ хъӕдӕрмӕгӕй кусынц сӕйрагдӕр фылдӕр нӕлгоймӕгтӕ. Уымӕн мӕ уыдзӕн куыст, уымӕн мӕ хъӕуы бирӕ кусын, къухы тых хъуамӕ уа. Ды афтӕ куыд равзӕрстай уыцы професси, куыд бацыдтӕ уыцы хъуыдымӕ, цӕмӕй байдайай хъӕдӕрмӕгимӕ кусын? Куы ахуыр кодтон училищӕйы, уӕд фылдӕр керамический ахуыр кодтон ӕмӕ керамикӕйӕ уал райдыдтам. Краскӕтӕй дӕр-иу ныв кодтам, фӕлӕ стӕй уже рӕстӕг куыд рацыдис, афтӕ мӕ фылдӕр хъӕдӕрмӕгӕрдӕм ахаста. Мӕ райдыдтон уже хъӕдӕрмӕгӕй кусын. Уымӕй дын зын нӕ уыд искуы байдыдтай архайын? Мӕнмӕ зын кӕсы, нӕ? Зын уыдис уый. Зын тыхы, уымӕ тых хъӕуы, нӕ, цӕмӕй Хъӕуӕджы тых дӕр уый, уый. Фӕлӕ уже мӕ зӕрдӕмӕ уый тынгдӕр фӕцыдис хъӕдырмӕгы куыстмӕ, уже краскӕтӕм нал дӕр ӕвнӕлдтон. Ныр бынтон ӕрмӕстдӕр хъӕдырмӕджы куыст кӕныс ӕви? Ой, ой. Ныр цал рӕстӕг цал азы? Уже 15 азӕй фылдӕр. Мӕ 15 азмӕ цас сарӕзтай, цас куысты бакодтай, ӕви сӕ нымайгӕ нӕ кӕнынц? Нымайгӕ дӕр сӕ уже нал дӕр бакӕндзынӕн, тыххӕй мӕ тынг бирӕ куыстытӕ бакодтон. Иу куыстӕн цас рӕстӕг хъӕуы? Уый дӕр куыстмӕ гӕсгӕ у, куыд ыл кусай, уымӕ гӕсгӕ. Сыджы аразай, иуыл цъусдӕр. Ну, цы куыст аразай, уымӕ гӕсгӕ можно нозӕн гӕнӕн ис саразын мӕймӕ дӕр, фӕлӕ уый дӕр шы йыл аразыс, уымӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ сӕ ӕрифинӕн кӕнӕм нӕ телекӕсджытӕн дӕр. Нӕмӕнгӕй, кӕцы бодӕм. Ӕртӕккӕ Ӕрбахастон сӕ йемӕ, цӕмӕй сӕ сымах дӕр фенат Мӕнӕ ӕмӕ сӕ мах дӕр. фӕхӕс. Тӕккӕ идуӕ сисӕм. Хам ис Искуыцӕй сӕ роныв кӕнын бодо сӕви дӕ хъуыды, дӕ хъуыдыты Вӕййын байдай, кӕсы, кӕсӕйдӕр сисын байдам, вӕййын байдай нӕхи хъуыдытӕ. Хай кӕсӕйдӕр цыд кодтам, просто мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, мӕ мӕ фӕндыдис афтӕ, цӕмӕй йӕ рахастаин именно хъӕдӕрмӕгмӕ. Тынг рӕсугъд у. Цы техникӕ куыд хъӕуы, зӕгъӕм, райстай уал хъӕдӕрмӕг, стӕй дарддӕр. Нӕма уал ын йӕ формӕ лыг кӕнӕм, стӕй йыл карандашӕй ныв кӕнӕм, цы нӕ фӕнды рахӕссыни. Мӕ стӕй дарддӕр уже выжигат кӕнӕм. Заказ исчи дын, зӕгъӕм, загъта, мӕнӕн афтӕ фӕнды, цӕмӕй мын саразай, мӕ йын саразыс ӕви саразыс дӕхӕдӕг, цухуызӕн дӕ фӕнды, ӕмӕ дын сӕ стӕй балхӕнынц, сӕ зӕрдӕ фӕцӕуы. Вӕййын байдайы, заказтӕ дӕр фӕкӕнын байдайын, кӕйдӕр хъӕуын байдайы именно ном дарынӕн, цӕмӕй йын уа. Фысгӕ дӕр фӕкӕнын байдайӕм, кӕмӕн лӕвар кӕнын, уымӕн. Вӕййын байдайы, нӕхӕдӕг саразын байдайӕм куыстытӕ ӕмӕ цӕстӕй афтӕмӕй балхӕнын. Уыдон иуылдӕр ӕрмӕстдӕр къул ауындзгӕ рӕсугъд ӕви Нӕй, гӕнӕн и пайда кӕнын, фӕстийӕ форс гӕнӕн ис пайда кӕнын алцӕмӕн дӕр. Ну, тӕригъӕд нӕ. Мама ӕртӕ дзӕбӕнийӕ дӕр ис ноджы. Ай тыххӕй, ацы куысты тыххӕй ма нын радзур, тынг рӕсугъд куыст. А, фӕстийӕ. Фӕстийӕ фӕстис. Гуырӕн бонмӕ. Борис Ой, можно. Желаю просто от души здоровья, счастья, доброты, долгих счастливых лет тебе, Мадиночка, от Дженни. Ӕмӕ мӕн хафтӕ фӕсуидӕр куыд хуыйны? Ме ввахс адӕймаг у, уымӕн лӕвар бакодтон, уый, уый, выжигание. О. Шкатулка, те бакодта тынг рӕсугъд. Ӕмӕ дзы нывӕрдтай Сызгъӕринтӕ, Сызгъӕринтӕ, хъусдарӕнтӕ. Ма адонӕйтти ма дӕхӕдӕг аразыс исты хъусдарӕнтӕ кӕнӕ ӕртӕ ма хъусдарӕнтӕм кӕсын мӕ сӕм мӕ зӕрдӕ хсайы. Цы зӕгъын дӕ фӕнды райсайын? Къухдарӕн, иу къухдарӕн сарӕзтон иу хатт, фӕлӕ ӕндӕр хъусдарӕнтӕм къух нӕ хӕццӕ кӕнын ӕмӕ. Мӕнӕ дӕм ис националон тема дӕр. Тынг рӕсугъд куыстытӕ сты. Хӕхтӕ, мӕсгуытӕ, ирон хъӕу. Ныр ацы куыстӕн зӕгъӕм, Цас рӕстӕг бахардз уыдзӕнис? Иу ӕртӕ бон. Ӕртӕ бон? Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм лыг кӕнын уыйас нӕ хъӕуы, нӕ, цӕмӕй хъӕдырмӕг фылдӕр. Гӕнӕн ис афтӕ зӕгъын, ӕмӕ уыцы цы хуыйны, судзгӕ цӕмӕй кӕныс, уый кърандосимӕ гӕнӕн ис абарын. Уый куыд къарандашӕй ныв кӕны, афтӕ сӕ уый дӕр. Просто уый та уже сузы мӕ хъуамӕ цъус арӕхстджындӕр. Кезанахӕм ныв кӕнын хъуамӕ зонай? Уый. Цы хъӕдырмӕг та цы вӕййы? Сӕрмагонд хъӕдырмӕг уӕви уӕлдай нӕу? Ну, цы нӕм бахауын байдайы, уымӕй спайда кӕнын байдайӕм. Так алы хъӕдырмӕг дӕр сӕуы. Фылдӕр исын срок годности исы уымӕ мӕнӕ хъӕдырмӕгӕн. На, куы йӕ бассуза ӕмӕ дысты просто желательно, цӕмӕй фылдӕр фӕлӕууа, уый тыххӕй йӕ слог кӕнын байдайӕм. Мӕ уӕд фылдӕр лӕууы, хурмӕ дӕр куы уӕддӕр уже нал ивы уыйас. Дӕ куыстытӕн равдыстытӕн никуы вӕййы? Вӕййын байдайы, вӕййы. Арӕх вӕййы. Тынг, тынг. А дӕр искӕцӕй раныв кодтай? О, уый дӕр. Кодис сывӕллӕттӕн мультфильм Бэмби. Кӕд цыдис Бэмбийӕн, кӕдӕм ӕвӕццӕгӕн костайккат, уый ӕнгӕс у, нӕ? Тынг. Тынг рӕсугъд куыстытӕ сты. Ӕвӕццӕгӕн гӕнӕн къулдӕр бакӕнӕн ӕви та? Уый гӕнӕн и пайда кӕнын дӕр, уый. Сагӕн йӕ иннӕ фарс. Сагы фарс нӕй. Иннӕ фарс, цӕмӕй ма фехӕла. Кӕм ис гӕнӕн бацӕуын дӕ куыстытӕ дын фенын ӕмӕ сӕ ӕмӕ балхӕнын? Мӕнӕ аллон галерея куы бакодтой, уым же ис мӕ куыстытӕ уӕлты Мадинӕ. Диссаджы нывтӕ сты, куыд мӕнӕ произведение искусства, афтӕ ӕвӕццӕгӕн, уымӕн мӕ тынг заманай куыст. Мад, фыд ӕмӕ йӕ хъӕбул. Гӕнӕн ис зӕгъӕн, уымӕн хъӕд, хъӕдӕрмӕг у, йӕ хуызты дӕр куыддӕр у ма не сты мӕнӕ, фӕлӕ дзы уыцы хъорм зыны, не? Хъармдзинад родӕттӕ Тынг, тынг. Диссаджы куыстытӕ сты. Хатт цы фӕлгонцтӕ искӕмӕй систа? Нӕ, сисын байдайӕм. Фылдӕр нӕхи хъуыдыйӕ дӕр бирӕ вӕййын байдайы, фӕлӕ фылдӕр. Ам куы ныв кодтай искӕй мӕ гӕсгӕ дӕм ӕрцыдӕр хъуыды? Уже, ну, ой, куыд мӕнӕ бинонты дай ахӕм хъармдзинадӕй. Искӕй ма кусын, кусын байдалыс? Мах ды дзурыс, мах бакуыстам, нӕхи куыст у. Ой, сыйткы тыххӕй дуадӕсӕм скъолайы кусынмӕ мын уым сывӕллӕттӕ тынг ӕххуыс вӕййы байдайынц. Ой, дуадӕсӕм скъолайы мӕ мӕм бирӕ сывӕллӕттӕ сӕ. Телекӕсты мӕ тынг цымыдисон сты. Фӕззӕг у ныр ӕмӕ мӕнӕ куыддӕриддӕр мӕнӕ ныр дыргътӕ ӕртымбыл кодтой, халсартӕ дӕхуымӕй. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ хофтӕ ӕрвӕр тынг цымыдисон сты. Иннӕ дӕр хъуамӕ фенын кӕнон. Мӕнӕн дӕр ма равдис. Дыууӕ бӕхы. Ай та уыдзӕнис Мустанг фильмӕй. Спирит. Спирит. Омӕ тынг тынг рӕсугъд сты. Ӕри иуылдӕр сӕ равдисӕн. Мӕ цъусгай, цъусгай сӕ. Мӕнӕ телекӕсӕнтӕ мозагой, мӕнӕ випподгӕнсӕ. Цыдӕр ӕмбӕхстам. Ай дӕр ирон хъӕу, нӕ? Зымӕг. Зымӕг. Зымӕг ирон хъӕу. Цы хъӕу? Цъунар. Цъунар хӕхтӕ. Цъунар хӕхтӕ. Цъунар, вӕлӕ горӕт у. Ам та хъӕуы ӕвдӕсцӕуы. Ныр ам, ӕвӕццӕгӕн, къул кӕнгӕ нӕу. Къулыл кӕнгӕ у дӕр уый просто кӕронмӕ нӕ Кӕронмӕ Ӕмӕ нӕм ӕндӕр ницы ӕрбахаста. Ӕмӕ ныр хъӕдырмӕгӕй нӕ республикӕйы куыдӕй уынын, афтӕмӕй тынг арӕх фенӕн искӕнӕн куыстытӕ бирӕ адӕм кусынц ацы куыстӕй, нӕ? Ой, исчи Ӕмӕ нӕхимидӕг конкуренци ис ӕви нӕй? Нӕй, алчи йӕхирдгонау кусы уӕддӕр, алы адӕймагӕн ис йӕхи уды хъармдзинад равдисын. Ӕвӕццӕгӕн, куыд мӕнӕн нывз кӕнынц адӕм, нӕ, уым дӕр мӕнӕ. Уазӕг нӕм уыдис Цхуырбат Тамерлан, уӕхӕдӕг ӕй федтат. Мӕ уый куыд дзырдта, уымӕ алы нывгӕнӕг дӕр йӕ уд нывӕры, йӕ куысты мидӕг ӕвӕццӕгӕн ахӕм дӕр афтӕ у, алчидӕр дзы йӕ уд ӕвӕры ӕмӕ. Стӕй ӕгӕрыстӕмӕй ахӕм диссаджы куыстытӕ кӕны ноджы ма сывӕллӕттӕн дӕр амоныс. Ӕмӕ дын уый тыххӕй стыр бузныг. Стыр бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕм цӕгӕйдӕр цымыдисон уозӕг ис, фӕлӕ нӕ эфирмӕ гӕсгӕ хъуамӕ зӕгъӕм, цӕмӕй хорзыл ӕмбӕлӕт. Мӕнӕ телекастӕй хотмонӕй дзуры мой бохала кӕнтӕм ахӕм куыстытӕ бахицӕн. Илӕвӕрӕни та хӕдзармӕ райсут Аннӕ фыццаг дзы райсынӕ дӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй дӕр бацӕудзынӕн ӕмӕ сӕм бакӕсдзынӕн, бакӕсдзӕн стӕй райсдзынӕн, мӕ зӕрдӕмӕ се ппӕты тынг. Хорз райсунтӕ ӕлцӕуӕт алы хатт дӕр хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ Джерей бузныг. Стыр бузныг. Ӕмӕ Хорз райсомтӕ уыл стыр бузныг уын. Дзӕбӕх. Ног азы ӕрбалӕудмӕ алчидӕр тынг ӕхсызгонӕй фенхъӕлмӕ кӕсы. Мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм алыхатт дӕр ног азмӕ, цӕмӕй нын ӕрхӕсса ног хорздзинӕдтӕ, амонд, нӕниздзинад ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алыхатт дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уымӕ. Уыдӕттыл фӕхъуыды кӕнӕм. Нам весной возвращаются птицы, Жарких страна и вроде не снится, И с радостью мчатся домой, Спешат край родной. Осетия, милая, горы в попахах стоят, Осетия, милая, песни ручьями звенят. Здесь дожди на свирели играют, Реки бубнами ветви бивают, И хлопка танцуют леса, А хлопают и облака. Осетия, милая, горы в попах стоят. Осетия, милая, песни ручьями звенят. Здесь улыбками лица согреты, Золотые лучи шлют приветы, И особенно пахнут цветы. Замечаешь ли ты? Осетия, милая, горы в попахах стоят. Осетия, милая, песни ручьями звенят. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Джиоты Наталья исты хӕзнатӕ зоны аразын назбӕласмӕ, сӕмӕ сӕ скӕнӕм, рӕсугъд уой? Бафӕрсӕм ӕй, йӕхимӕ йын байхъусӕм. Здравствуйте, с вами рубрика «Интерьерные штучки» и начинается у нас новогодний забег. Скоро-скоро Новый год. И мы потихонечку-потихонечку, но настойчиво начинаем украшать свои дома. И первое, о чем мы должны позаботиться, это, конечно, игрушки на Новый год. И сегодня мы с вами будем делать замечательную игрушку, новогоднюю елочку из фетра, которую мы можем повесить, да хоть на светильник, на люстру или даже на елочку. Так что зовите своих детишек к экрану телевизора, мы сейчас с вами будем учиться делать елку. Для этого нам с вами понадобится зеленый фетр и коричневый фетр. Из зеленого фетра мы с вами вырежем сначала полосочки примерно одинаковой ширины. Две полосочки вот так широкие, вот такие вот. И остальные полосочки все уже, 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 уже. Так, вот, чуть-чуть потоньше полосочка. И еще чуть тоньше полосочка. Вот таких полосочек можно сделать много в зависимости от того, какую елочку вы хотите. Высокую или маленькую, пушистую или стройную. Вот, ну, для нас с вами достаточно. И теперь также мы должны вырезать несколько, несколько квадратиков из коричневого фетра. Эти квадратики у нас с вами будут ствол нашей елочки. Полосочки для ствола должны быть узенькие. Теперь складываем в несколько слоев. Вот так вот, чтобы у нас получились квадратики. Вот. Берем иголку с ниткой и протыкаем насквозь эту конструкцию. Вот так вот. Ишь ты, он еще и проходить не хочет. Видите, наша елочка сопротивляется. Сейчас мы ее насадим. Сейчас мы справимся. Вот, замечательно. Точно так же поступаем со вторым кусочком фетра. Складываем. Вот так вот. И снова насаживаем как бусинку на большую толстую иголочку. Тоненькая тут точно не справится. Ну и бисерная тоже не подойдет. Она хоть и длинная, но тонка. Вот у нас получился ствол для нашей игрушки. Отложим пока в сторону. Сейчас мы должны будем с вами нарезать примерно квадратиками вот эти наши полосочки. Как сделать квадратик? Это элементарно. Раз, и у нас выйдет квадрат. Еще раз показываю. Раз, и все. А можно и примерно. Вообще, откуда пришло вот это интересное событие? Елка. Почему именно елка рождественская? А, вообще исследований очень много. А совершенно недавно в Германии прошло исследование, немецкий исследователь Мок пришел к такому выводу, что раньше, ну, где-то за месяц до Рождества, ставили в воду плодовые ветки, чтобы к Рождеству эти ветки зацвели. И вот такое украшение, символизирующее начало новой жизни, и было. Ну а в дальнейшем еловые ветки вытеснили вот эти плодовые прутики. Теперь нарезаем такими же квадратиками более узкую ленту, которую мы с вами вырезали. Полноценное рождественское дерево появилось в 18 веке. До этого в 16 веке различные гильдии ставили деревья и украшали на Рождество. Буковые и еловые маленькие елочки подвешивали в домах к потолку макушкой вниз. Вот так украшали. Вот насколько удивительно, удивительно вот эта трансформация различных традиций. В 18 веке уже появились елки на площадях. В России елки появились при Петре Первом, но традиция долго не приживалась, порядка 100 лет прошло, потому что это все-таки елка, ну, такое для богатых было, для знати. Итак, ствол мы с вами сделали. Теперь мы вот так вот пронизываем, пронизываем иголкой вот эти квадратики в середине. Можем их взять вот в несколько штук, пронизывать. Не бойтесь, пока это совсем не похоже на елочку. Я покажу в дальнейший фокус, который мы с вами сделаем, и увидим, что это действительно получается елочка разлапистая. Вот мы с вами сделали вот такой нижний ряд. Теперь мы должны повернуть все эти кусочки фетра в разные стороны, чтобы у нас вот действительно было похоже на елку. Торчат кусочки фетра в разные стороны, как веточки у елочки. Прокручиваем туда-сюда, вот так. И последнее движение. Вот Уже что-то напоминает. Теперь точно так же можно сразу положить вот так вот и проткнуть уже готовые, выложенные вот эти кусочки, квадратики. Сначала кладем как квадратик, потом кладем как ромбик. Вот, протыкаем нашу конструкцию. Отлично! Теперь следующую. Также эти исследователи вот что выяснили, почему именно елка. Все-таки все даже наши христианские обычаи корнями уходят в язычество. Почему именно ель? А колючая ель отпугивает злых духов. Вот поэтому все-таки елка прижилась. Так, вторая часть. Ну и макушечка. Теперь мы самые маленькие выкладываем. Самые маленькие. Так, так. Ну и сделаем звезду на вершине нашей елки. Сейчас сделаем звезду, вот, допустим, из этого помпончика рыжего. Вот. Вот такое замечательное украшение мы можем сделать с вашими детьми. Вот какая прелесть. Повесить им, во-первых, это очень легкое, даже самый маленький ребенок сможет справиться. Вы проведете время со своими детьми, и они будут довольны. И вообще Новый год – семейный праздник. Давайте работать с семьей, украшать наше жилище. Это все, что мы успели сделать сегодня. С вами была рубрика «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До новых встреч! Ног азы ӕрбаладмӕ уӕлдай тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдӕнт сабитӕ сӕ мидбылхудт вӕййын байдау ӕнӕкӕрон ӕмӕ бацӕттӕ кӕнынц ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ Митын Дадайӕн. Тынг хорз вӕййынц, тынг хорз нӕ сывӕллӕттӕ. Ног азы рцыдмӕ иуыл тынгдӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц сабитӕ. Ацы бӕрӕгбон сын вӕййы цымыдисон аргъауау. Скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты бацӕттӕ кӕнынц цымыдисон мадзӕлттӕ, райзӕрдийӕ фӕкӕсынц ӕмӕ феххӕст кӕнынц ногазон ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ. Сабитӕ ӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц сӕйраг ногазон персонаж Митын Дадайы ӕрцыдмӕ. Ахӕм ногазон мадзӕлттӕм ныридӕгӕн сӕхи цӕттӕ кӕнынц рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ скъолаты. Ӕртындӕсӕм рӕвдауӕндоны сабитӕ сӕ хъомылгӕнджытимӕ ахуыр кӕнынц зарджытӕ ӕмӕ вӕрынц чысыл ногазон инсценировкӕтӕ. Здравствуй, я Белоснежка. Здравствуйте. Я хочу пригласить к себе на новогодний праздник Снегурочку из Деда Мороза. Цоциты Фатима, Харибатар Նոր Паддзахадон телерадиокомпани Ир. Гризон нӕ дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы рубрикӕ Гороскоп, фӕлӕ бирӕ чидӕртӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын бойдо. Зӕгъӕм, мӕхӕдӕг дӕр тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Цӕгӕй. Хорз. Ӕхсӕрдӕсӕм декабры фысы бафӕнддзӕн аргъаумӕ, фӕлӕ уӕд кӕлӕнгӕнӕг йӕхӕдӕг хъуамӕ уа. Цымыдисон хъуыддӕгтӕ дын фӕзындзӕн куысты ӕмӕ-иу сӕ талф-тулфы ма ауадз. Цы фтиӕгтӕ дӕм ӕрбахауы, уыдонӕй зӕрдӕйӕ спайда кӕндзынӕ, фӕлӕ дӕхи бахиз, гӕнӕн ис ӕмӕ дын рауӕй кӕной, йӕ гъӕд кӕмӕн нӕ бӕззы, ахӕм товар. Цавӕрдӕр хабар ӕрцӕудзӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр хорзау нӕ фӕуыдзынӕ. Гал. Бӕрндзинад сӕ кӕй нӕ фӕнды хӕссын, уый тыххӕй галтӕ уӕлдай хъизӕмар бавзардзысты. Кӕд абон баиу кӕнай дӕ интуици, уӕд дын бантысдзӕн уавӕр рараст кӕнын. О, фӕлӕ уарзты хъуыддаджы тагъд кӕнын нӕ бӕззы. Нырма уал дӕ эмоцитӕ ӕрсабыр кӕн ӕмӕ уый фӕстӕ рывнал фарст скъуыддзаг кӕнынмӕ. Плӕнттӕ аразын нырма раджы у. Фаззӕттӕ. Сахуыр сты фаззӕттӕ сӕ лыстӕг хъуыддӕгтӕ соммӕ иргъӕвын ӕмӕ сын абон афтӕ нал рауайдзӕн, кӕнӕ сын кӕрон скӕндзынӕ, кӕнӕ дӕ куыст ӕмӕ фӕрӕзтӕ фесафдзынӕ. Афтӕ цӕхгӕрмӕ лӕууы фарст. Дӕхи сӕрмагонд цардыл ма тыхс, алцыдӕр цӕуы куыддӕриддӕр ӕмбӕлы, афтӕ. Дӕ хӕдзарон проблемӕтӕ аскъуыддзаг уыдзысты изӕры. Исчи дын зӕнджын ныхас куы зӕгъа, уӕд-иу ӕм байхъус. Мыдзбыр. Иумиаг куыст кӕимӕ кӕныс, уый дӕлбар бахаудтӕ. Цӕмӕй хистӕр ды уыдаис ӕмӕ дӕ хъуыдытӕм гӕсгӕ архайдтаиккат, уый дӕ фӕндыди ӕмӕ уавӕр иннӕрдӕм фӕфӕлдӕхт. Цӕмӕй сӕрбӕрзондӕй рахизай уавӕрӕй, уый тыххӕй дӕ бахъӕудзӕн цӕхгӕрмӕ фӕивын дӕ пълӕнттӕ. Де нӕниздзинадмӕ дӕ хъус ӕрдар ӕмӕ хӕр режиммӕ гӕсгӕ. Изӕры ацу ӕмӕ бакӕс киномӕ, йе театры спектаклмӕ. Домбай. Абон домбайӕ ӕгӕр куы феппӕлой, уӕд хӕрзбон зӕгъӕд йӕ аивадӕн. Ма ӕруадз дӕхи, ӕндӕра дӕ проекттӕ ӕнӕарӕзтӕй баззайдзысты. Цавӕрдӕр ӕппӕрццаг миниуджытӕй хайджын адӕймагимӕ ныхасы фӕстӕ дӕхи рахатдзынӕ тынг фӕллад. Ма-иу хъус йӕ мӕнг ныхӕстӕм, дӕ иу хъусӕй сӕ бауадз, иннӕмӕй сӕ рауадз, ӕмӕ-иу изӕры тӕф донӕй дӕхи рыхс. Чызг. Ногазон хъазӕнтӕ назбӕласыл куыд ӕфтауынц, афтӕ чызгӕн дӕр йӕ бастдзинӕдтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Кӕд ӕмӕ рагӕй бӕллыдтӕ ахӕм цардмӕ, уӕд дын арфӕ кӕнӕм. Дӕхи бахиз, алкӕцы зонгӕдзинад дын пайда нӕ хӕссы, уӕлдайдӕр та кӕд хъавыс саразын карьерӕ ӕмӕ дӕ нӕ фӕнды материалон ӕгъдауӕй искӕй дӕлбар уӕвын. Дард фӕндаг дын уыдзӕн ӕнтыстджын. Тӕрӕзтӕ. Ӕхсӕрдӕсӕм декабры тӕрӕзтӕ фехъусдзысты бирӕ комплименттӕ се мкусджытӕй, ӕмӕ уый бирӕ ӕмӕ зын куыстытӕ кӕй сӕххӕст кодтай, уый тыххӕй у. Алкӕмӕн нӕ бантыстаид уыйас. Бахиз дӕ ӕхсӕн адджинаг ӕмӕ цӕхджынӕй, бирӕ алцӕмӕй дӕр марг у. Кӕд ма бафӕстиат кӕнай, уӕд изӕры цы фембӕлдмӕ ацӕуай, уымӕй баззайдзынӕ райгондӕй, дӕ ӕддаг хуызмӕ лӕмбынӕг ӕркӕс, хъӕуы йӕм исты ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Кӕдздӕм. Абон кӕдздӕм иуӕй хъуамӕ уа фӕразон, иннӕмӕй та йӕхи мацы ӕмбарӕг скӕна. Иуӕй-иу хатт уый дӕр хорз у, хылӕй дӕ куы бафӕнда бамбӕхсын, уӕд. Дӕхи куы бахизай, уӕд дӕ зӕрдӕ дӕхицӕй барухс уыдзӕн. Ма быцӕу кӕн дӕ бинонтимӕ бӕрӕгбон куыд ӕмӕ кӕм хуыздӕр у саразын, уый тыххӕй, ӕмӕ уӕд уӕ кӕрӕдзийы ӕмбарындзинад дӕр фидардӕр уыдзӕн. Диссаджы хорз изӕр уыдзӕн де ввахс адӕмӕн лӕвӕрттӕ ӕлхӕнынӕн. Фатыхсӕг. Уарзты уылӕны сӕрӕй гӕпп кӕнынмӕ хъавыс? Фатыхсӕг архайӕд хъавгӕ дӕр ӕндӕрайӕ зонд фесафдзӕн. Иу хъуыддаг у сыгъдӕг ӕнкъарӕнтӕ ӕвзарын, бынтон ӕндӕр та хиирхӕфсыны хабар. Дӕ куыстӕн дын рӕстӕг бынтондӕр нӕ баззайдзӕн ӕмӕ дӕ рох ма уӕд, куы нӕ бакусай ӕмӕ командировкӕйы куы нӕ ацӕуай, уӕд дӕ финансон уавӕр егъау фӕмӕгуырдӕр уыдзӕн. Сӕгъы сыкъа. Ӕнӕнхъӕлӕджы сӕгъы сыкъа фӕцӕуӕг уыдзӕн балцы, йӕ фӕндаг уыдзӕн ӕнтыстджын ӕмӕ ӕхсызгон. Цы хъуыддагон бастдзинӕдтӕ сывзарой уыцы балцы рӕстӕджы, уыдон дын фӕахъаз уыдзысты дӕ рагон бӕллицтӕ сыххӕст кӕнынӕн. Ма у зӕрдӕхсайгӕ дӕ уарзон адӕймагмӕ, ӕвзӕрырдӕм бандавдзысты уӕ ахастытыл. Хиуыл хӕцгӕ у ӕнӕнхъӕлӕджы исты хъыг хабар куы базонай, уӕд. Донкалӕг. Гороскоп дзуры донкалӕгӕн, цӕмӕй баулӕфа ӕмӕ стӕй фӕстӕмӕ рывнала йӕ куыстмӕ ног тыхтимӕ. Ӕнцон нӕ уыд, дӕ авторитет сфидар кӕныны тыххӕй цы фӕндагыл рацыдтӕ, уый. Уыимӕ ма стыр куыст бакодтай, цӕмӕй дӕ финансон уавӕр фӕфидардӕр кӕнай. Уымӕ гӕсгӕ дӕ хъӕуы баулӕфт, дӕхи бахиз низӕй. Цы продукттӕ ӕлхӕныс ӕмӕ хӕрыс, уыдонӕн-иу сӕ гъӕд бӕрӕг кӕн, ӕркӕс-иу сын сӕ ӕмгъуыды кӕронмӕ дӕр. Кӕсӕгтӕ. Абон кӕсӕгты хӕлбурцъ кӕнынц романтикон ӕнкъарӕнтӕ, йӕ мидбылты худы, афтӕ рацу-бацу кӕны. Тынг хорз хъуыддаг у, кӕд ӕмӕ сӕ уарзон адӕймагӕн хӕлар кӕны уыцы ӕнкъарӕнтӕ, фӕлӕ де мкусджытимӕ у хиуылхӕцгӕ дӕр. Маст кӕцӕй нӕ уыдтӕ ӕнхъӕл, уырдыгӕй дӕм ӕрбахаудзӕн. Цы хъуыддагы бавӕрдзынӕ дӕ фӕрӕзтӕ, уый уыдзӕн ӕфтиагджын. Ӕмӕ ног азмӕ дӕ бон у лӕвӕрттӕ ӕлхӕнын. Нӕ абоны фембӕлд кӕронмӕ бахӕццӕ, ныфсмӕ исӕм нӕ алӕвӕрд зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, уымӕн ӕмӕ махӕн цӕут сымах нӕ зӕрдӕмӕ нӕ телекӕстӕ ӕмӕ алыхатт дӕр райсом фембӕлӕм, алыхатт дӕр кӕрӕдзийӕн зӕгъӕм дӕ райсом хорз ӕмӕ Ног фембӕлдмӕ. Ног фембӕлдмӕ. Какое небо надо мной. связаны с тобой навек одной судьбой. Земля моя, земля моя, моя земля. Бушует сад над головой, бушует свадебной красой. Цвети всегда моя земля, моя любовь, моя весна. Цвети всегда моя земля, моя любовь, моя весна, моя весна. Мир, какие трели соловьев, мир, какие россыпи цветов, раскрыть настежь для любви сердца людей. Земля моя, ты с каждым годом все добрей. Мы связаны с тобой навек одной судьбой. Земля моя, земля моя, моя земля. Бушует сад над головой, бушует свадебной красой. Цвети всегда моя земля, моя любовь, моя весна. Бушует сад над головой, бушует свадебной красой. Цвети всегда моя земля, моя любовь, моя весна, моя весна. Мир, какие зори в